ole tuna hirin LUNGHLU moi BER ti ton thu kan ngai thale dona Ziaktu hi pisi Lalrinhlua JazDi Ralte ke ma hi kan ni a zirtirtu po hi kan ni bawk ani le tuna LUNGHLU moi BER mai LUNGHLU moi BER ti ton thu lo ngai thlang ule anu musit na tong kama wang chon Gideona chu mu hil thei reng lova zandar som pani bora po chona benga inu vok chorim le vok ek riminam lutuk hola in buaro tianu na tho thin manga elsen taka an khosum dong hausa puthuam moi fapa ro moi tongkam chu hrenga ngai tu lo tumpo na ril ru chu luwa ne hle ang pedru fana eng tika emo chuan ama musitu te chuan an o venge be sei thata ma se malak dan ro thiam chuang lo thung Gideon ram nun fela ania kumsom ni parukna mangme kani zirna lama pol som pani pasa apaina boral sana wangina baka zirzom theilova anu hian Hmeithai puin anu nen hian vokan vula mase tam takan vul thei chuang lo pui khatan vul vea chon vok vula chon an tluang lem lo hle boxi no nei ve chang puin paniemo pathume mo chap te nei thin an nun chu ahar sa ve tang thin le Gideona chu aram chang piangai lo kola anu fa chuan ngei bik lo ma se an vok pui eitur chena tho chuanga ya wang chuan aphura dik angreng hle bok anu nan ta na hara anu fa hian pathian ring tlat dun lo pheise chuan hring mun ha thlak tak chu nu chona ahun ma thina kut vot in chel tir mai chak om rum khopa den mun har san din chang po omani thingtlang kholian lem lo tak in zabor le ka khosan nia an kho hen Mizo taka indu sakna le tlomai na te chu la om lian view ma se changkan na thilin athlen phak ve tho wang hian lir changkang le mano changkang tak takin an nuna om zia nei ve thowa din mun har sa jok te elsen na le diriam na ten muna chang ve fo tho atuar tu ber chu hemi te nu fa pilal thang moi pi moi le afapa Gideon ram nun fela te hi ni za in hlona sum le Gideona in hlona sum tho chu mang chona in tungnung ve shama an vok vulin no nei changan thral changin an din mun chu han rem ve deuh don ma se in ngala tham tak takin an tluang chuang boxi lo an vok no an thral chang hin an kho then om rural benga tlem chung khol ve thina ma se pimoi hrisel na pan le zel te chu anu fatan chuan an chia ani le zuala an poisa khol ang te chu damdoi mana an manglo thei thin si lo ani ama Gideona hiram wa nuam ti takania ahun ola hin ram wak fo thin ram hla tak taka kala anu hirangai tu thin le mase pa kharam wachal le sa po kap thei tak ni thin ni wangin sial rang buk ringin ramwa konga hena pa chun ne hle ni ama hi jutlang wal lian le sa thanel nol mulphur nga lem lo le in thajonel nol takania hang lek dum si lo le samdum leplop zeni napui nei rual ani to a masen din mun chu hria chian ema wangin an din mun chuan atikim kia mei chela mangai tu lutuk lem lo a mei chengai tu om chun chu anu chau chu ni ria anu chu mangai te ma se a mangai na ang chuan anu ta ne ro thil ro pui ti sak thei chuang lo thung ani chutiam mu hil lei thei lova ale no chuan khowar lam hna ya chuan mu hil ve ta rama mu mangmak tak nei zuya korcheng chiale khokrok zeta hena maina lo te ya ka chau po chau to hle bok adang ro hula alum ti chu a thosa a thlanin a bual zai bok kalna lam tur ber helavin atei ringota chuti lai chon kor ruam thuk zeta hian ta thlawon vona anuai tuitling puma chon atla per chuai bok a hoi chuaka chu tui khuap tu lungbanga chuan thil eng tlenir hi alo bei fara ain chiang chu LUNGHLU thami hli ralo ni ameng phok leya ai tia chona khungzui mola kutum tia don tlang som lai ni anui varvara vaukam lam chu pana vaukama chon chaw takina chuaka ai tia LUNGHLU chu zu en le thin amoi tin mu na mati hleya anu hre chuak thut tuna chuan kan din muna thave don ta heng LUNGHLU te hi ka hlalanga mi hausa tak kan ni ve tawng tina ngai tu aniam pa chuti lai tak chuna chakatang hin anu chuan ron kova a hoi chho rual chuan amu hil chu thang har zuya amu mang mai ani Gideona chuna ui hle anu chuan boya reson bu fai falaluk ta che ka phur zuam lo riau mai ron tia ole karon thodon nia Gideona chuan lo ti in
anui na chua san nu chuan amu mangai tu neu neu chung chuan a tho chuak tangala annu fai BPL chung ko omin an pani hian ke som pargon la trina cheng som koin an khul ve thin bok anu hian phur zo ve ma se soito angina hrisel na panawang hian rit choi lu tu kangam lova chu wang chona fapa po hi tirani Gideona chu cement bag lui king in khai chuak nak naka retailerin bu fine sem na hmulawa thlen chuan an lo om nak naka anga karana BPL chung ko omarin lo pui pui BPL chung ko ni te wai chung ko om te din munangai tu phe chuan om lo ti hle dikna hi du in ti hlom hle maila kan ham thatna tura hi chuan kan pam ham vek mai ni hi mo atiril ru neu newa ahuna thlen chuan an buk sak mol mola zo taka punolin a ho pui zui tangala kon zawla thlen chuan nula hian alo kowa alo ko tu lam chu hoi vata an kho high school headmaster fanu Hmingthansangi alo ni alo nei varvara ithil putchu ritivati lo mel la ve rontia Gideon chu nui suka nia ke ji som paruk chawnia ritlu tukran love enge ni ta lo ti vata Hmingthansang chuan eng mi love izo mel nel ema karon ko mai che atia Gideon na chan ma chuan zana hian ni leng chuak vak ngai lo ni ronti zom zata Gideon chuan alu thak lo pui chu hiat nia chung hian leng ngai thave ma se kalen chua lo hi tam jok mai the ni ati nia nia aniang in khom ba khi mu tur tam lo e mai athu rima kan ina teron leng ve ta che kan ko mai zelang chu aron ti zuya Gideon chu ngoi wanga nia kalaron lengang ma se nang ni in anga te chuan karon lengam don emonile ati nia nia Hmingthansang chu nui sakin lengam lo na chan tur om hlei le kanu le pa te hian ngai sang che sin o anu hmangai si a thok rim si an ti thin cha lo le nge ro o zaina lo leng la aron ti zui bor bora Gideon chu bungat ngata ngai san thlak ka om hlei nem nia engpo ni se ron len chu kalautung ve reng don nia kangam chuan ati ba nok noka ram hnuaya po latak tak ai kala i lau ngai lo kha ram hnoi ain kan in lau om lo dai zok kalau ringang che lokal ngei ro ron tule bor bora akal zui tangala Hmingthansang hi soito angin an khuwa hian a khosa thei po takan nia tlangwal na zong hian an be sei ngam lem lo chu tiangan khonula zinga an chung en berin chu tiron bia chu Gideona po chuan makati ang reng hlea alaka chuan engamo be sei ti tirtu an nei ni tering rum hial ni masen chung ko zia hrim hi tha apai headmaster ani baka an ko ran upa hial ani bok engpo ni se ape se ngam ho lovin leng turin a som to a len ve reng chu tum hle baka ama Hmingthansang inen hian high school local dun reng ton nia college kala an khuwa a om tak lo wang nu hian anin ko ngai talo chawni Hmingthansang hian college chu nuwa BER tile in tuna hian apa school a hian zirtirtu na thok ve mek bokani in thlen chon Gideona chona thil ton te chu nu bula soi bora kan khomi hausa fanuin leng turin min soma kalenga mangem kanu atia anui hawa anu chuan atong kam tha mai ni chu ma se an chung ko so hausa le season lan tlom ema mirte hin khongai thin khom mai ma se nang chon nula le tlangwal in ngai zong ang chuan en lola thal jok ring anu tra angin komche du poni mai thesin in ngai zon na anga nangin ni lo en si khana diklawang baka remi tuar mai palang kan phulo em rang hi ati siama anu tu soi chu Gideon chana ngai tu wanga adikle na ria mir theite khongai thei tak chung kon nia chu wangaron bethamai maya chu ngai ta dewa chu ril ru chuan in alian po chu atingam patazo mani chulama chon Gideon chon vokcho te zongin abuai angreng hlea zanlam leng tur som tu chu mithla lang renga mase nu thu soi kha revereng bok atong kam thasatli mai po ni se len nge chu atum lu ve hle zanren ei kham chuan muang chang ina in siama Hmingthansang te na len chu atum ta anu chu kalna tur rilina chuak zui ta ngala kalkonga chu na ril ru kom mel renga azam thara mase tum to ti lo tling nge du mi ni wangin le vel chu tum to big lo ngam lovin kongka chu kik tak kawa lo chon tu po chu jing lama leng tur som tu nula an kho headmaster fanu amah ngei po zirtirtu ni bok Hmingthansangi nge ni avalu chun an chung kon lo thu thapa azam angreng hle an lo felin an lo be bor loma
apa ber chu tong du berbera tanga Gideona chu lo be bor bora tula ti thin te zotin anu chan chin te lo zot bor bora au phur ang a chon Gideona po atlang nel ta viau mai Hmingthansangi pa puram te chuan Gideona chu rem changa ka huana khuan thinglian de mai zar de ubum hi oma a nok khopa min laki thlak sakla thang teini tan chuan han ti ve chi si zang ani lova nang niang in tha zole tha thatan lo chuan be mai chi po ni lo ati sup supa Gideona chuan a hre hau lova a thei po thei nge yang ti hria ma se chu thilam ti tir du wang Hmingthansangi po chuan leng tur som mai ni na in hria a zak nu no angreng hle ma se nie te reng mai chu tiang te chu kan thei ve zong takalom tin lo chang ta thova puram te bok chuan min ti sak thei chuan alom om ngotang ka kal ve thei ni ninge se kadua chu wang chuan in rin ni lama te hian ni manangem atia Gideona chuan man thei om tak lo ti sapa alom om ngotang boitei po hi kan hruai ve don dia baka kan huan khu arama tharewa vok cho tur te po phur ho tur omang chu ti in puram te chuan an vok vul chung chang ta chu asoi pui zui bor boka chu tian thing bor la chuan khosun dong hausa pu thua moya fapa romoi le thian pan ron lut ve a romoi an Gideona mu chu ameng kala anui deuh tut pok Hmingthansangi chuan lo be bor bora an ni po an lon tlang nel ngal bor hle bokani eng ma se an rik lut nu chuan Hmingthansangi chung te chun muta Gideona chuan I chung te an muta boka ka hove to nge tina ding de uaya Hmingthansangi chuan ron chon vatin alangai lo lathuro kanule paten leng turin an som lo chekha ke mana lom som che ti anui varvar chungin Gideona bana chona kaya a pot thule a romo chu ron nui sunga inlama aboi deu niang chu mole ani hi chu mitai mangangania nai thok renga tho hre po hi nei lo a tho ang zong hi ke chong ka thok pe hau lawang tlangwala pumpa vok cho tur phurpur pureng te hi ke ka thlin hau lawang ani hi chu kan kho tlangwal chuan vorania lo ti suama lom om takalang ni ma se else na tong kamani ti an thetiam ama po musit tak lo tung khum fo to tu ani awang chuan Gideona chu saphata ameng tur khaya mit khap lo lekin ro moi chu en kala Gideona che zia le mit meng chu Hmingthansangi chuan lo man rang khai ramai nie Gideona anga tlangwal fel tho hre nei lo hi chu an tam lo khopang chung te tho chu ringa in la lian ngot ai chuan an thadai jok kati lo ti thuaya chu thu chuan Gideona thinrim na pokang dai ve ta deu ro moi bok chuan nia chung te rin tur la nei tal te hi tha rin tur nei mu mal lo pe chuan kan van duai le zual e masin ron ti le khera chu thu kher chu Gideona tlangwal ri se le chak tharui manga in be na konga mani in ring zo em chona tur zo tabik lo romoi atoke ke hi chu idu to kin min musit la kalo tur mai mayang ma se kanu chung chang kher hi chuan fiam thu tho to lawang che kan re thei hle ni thei nang ni ain sum le pai kan nga lo jok po ni thei ma se nang ni ai hian tharui ka nga jok ka du lo top thil ka ti lo nan I mui cha ber bur zet kha lo chi ve mai tong che aron tiram maka romoi pongoi de ngula ati ngai na hrelo chuan a bula thian pa chu enina nui suk ringota Hmingthansangi lo rin rol thuaya thudang soi turin atia thingpui kan lumange ati zuya Gideona chuan ke chu ka in to lo mai ange tina dinga chuak zuita Hmingthansangi chuan zuya zangdang aron leng le ro o ati zui troka ole ti bagina chang le leve lem lo thungani musit na le endong na voitam turin Gideona te nu fa chuan nunan mang chowa nun chu har sa hle ma sen khosak na munani mi awangin an kalbo san ngot thei bik si lo Hmingthansangi point Gideona chu an ina leng turin som zui fawa ma se zan ma sabira thil to na wang khana leng zui duk to lem lo thungani an nu fa tuk thuan an ei line kongkarun rika kawa lu turan lo chon chuan Hmingthansangi ron LUNGHLU Gideona nu chuan thutna te lo ko muin lo be bora eng thil nge nia tunang hune ron len ve mi ala pi moi chuan lo tia Hmingthansangi chu nui varvara Gideona hi kan mamoa manzana ron len khan kapa khan hona thing thlak tur khana soma voin hian man takin kan ti deu mole ron ti bora pi moi chuan man lo na chan tur po a om le nem boya imana nilom ni atia Gideona cha e chu thovin kalau hrele to lova mane
in huan kha alalo tiro kha atia lalove lalung do thlang loka khuan I chaka rei tilo khopang ti in anui var fara kepo kakal ve don alom ti khan lo in siam la kanon som don chenia tia Gideona chu bungat ngata Hmingthansangi po achuak suita achuan hun chuan pi moi chuan boya phim khorang che o anni chung kwa su chu miril rungi le mi thatak chung kwa ni ti chu ka hria mase man ruan man du wang chawan biak chiat lo chei ka lawani mangaihna hi maka kan du lo topo mangaihna wang hian kan ti fowa mangaihna hian kan chung rila chiale thahriat nei pol nu but thei thin chutiang laka chuan in veng tlat lak ka duani atika kova Gideona chuan nu chu en vungvunga anu thu se chu thil thleng thei tak po ni ti hria ama Hmingthansangi nen khan in ngai zon na engman soi ran lova anniang chu adu tak tak po arin chuan lo wang chuan hlau thon na ero anei lem lo thungani ain siam zui mol mola ain siam zo chuan thingpui te inin Hmingthansangi te pa faron som hun chu ngak rana reyang reng tak nga nu chuan kongatang chuan Hmingthansangi rong ko lang langa Gideona po chuak zui ve ta ngala kan boy nek neka kan tlai talutuka puram te chuan ti chuar chuara an huan lampan chuan an kalta an kalpa chuan an ti bor bor renga an huan hi hlat lo ema wangin an thleng thoi renga a thing thlak tur anin ko mu nu chuan puram te chuan ti khan lo thlak ula pai fai te vak po ngai chuang lawa thingkak zuale ro han hlimawm deuh chu a thang ke chu wawa khon ka zutei mai te ang tin wawlam chu pansana Gideona chu na thok thang ti taka na tho thiama a thlak zo thoi renga puram te duang chuan a thing thlak kak lian zual chu asa zui bor pora Hmingthansangi chuan alo en renga chove phodro kha tui hiron inro ti in tui botolaron lek chuak wa a ivan chak em I ha viewem alo ti bor bora kati thang lom khatiang mai atlang walan chaw ngai love Gideona chuan lo tin anui hak haka tui chu in zui khal boka Hmingthansangi chuan a hrimin ngai zong lam te hi I ngai sak vak loem nia rantia zang khai le ti pa ngai tong kamin ni asoi ni Gideona chu nui suka ke niang chung ko din mun noi nung lutuk te chuan tu ma hi kan phu le nem tu ma pon min du nang nakina ka hau sak ve huna ngai zong chu kala nei ve mayang atia nui hak haka Gideon are the na hi a chapo pui the nia o athu rima in muniam lutuk ma ta che nun te chu in leta engma hi kumlun tur om leinem Gideona chena kuta chila chak phara nia kumlun don lo khulai ting ka po khu kumlun lo turin kan sa dar veka nge ti la chempui chuna ju sat ngal sak saka Hmingthansangi chuan karin ain fiam thuidu ke ka fiam thu lo te lul nen aron ti chuan Gideona chuna en zoka I fiam thu ka ti leinem malo tia Hmingthansangi chuan thok la hakin ani le ka tu che tila karil ruai om reng thina ni tila ibial nu ni ka du ni tila ka fiam thu mai angai su o ron ti takka Gideona chuan thing sa chu top chata Hmingthansangi chu en zoka aniro alo thu tak ran thung Hmingthansangi bok chuan zak theilo min ti lo ra mang che imi ziak en hian he thiang thil hi isoi ngai don lo ti ka ria karil ru dik tak ani kha ti in azak dewani ti amit menga chona lang reng do ta soi lo ani ti po a theilo kan din muna in thlau lutuk thiana nga kan in kom hi thaber tina na tho lai chu Gideona chona thok zui bor bora Hmingthansangi ero angoi ran to thung Gideona bokron tong le in min ma mo nai nei phot chuan engtika po min ron ko ula karon ti sak zelang cheu chu thaber aron ti le a dik tak chuan man ro maya man tum ani nge ni lo a hriat du wang ani pakhat Hmingthansangi chuan alo en kala Gideona mela chuan hlau thon na omina hria min ring lo ani tiro kathil soi te kha karil ru tak tak ka soi ni iring lo ani tiro kan chung ko hi engma zem nei lovin thil kan soi tlang mai zela ilaka karil ru put mang hi ibula ai hian ka chung te bula ka soi masa jok inun ka en hian hetiang zong hian min en ngai don lo ani ti po ka hria chuwanga soi chukani dot ka soi lo ani ti hi min ring la ka duwa ka chung terem ti na thlapa he thu po hi soi kani bok aron ti ta faka Gideona chu hoi wangwanga hunin ril zerang chu ati sapa athing sa mek chu asa zui sok zela thu tama soi to lo
puram te ron chho nu chuan vok chaw tur te la in ho zai an rel zui ta ni hokong a chon pa ber chu tong bor bora an ti theilo ati sakawang chon Gideona chunga chon lom thu soi mol mol reng boka khotlang thil te soin ati ti luama Gideona le Hmingthansangi ro an tong tam lo dun hle in an thlen chuan puram te chuan ron tlang lo lo la I hlo tur te po I ron langa lo long chu nge nia zan lama niang atia Gideona chuan lo ne ngai lo vok chaw tur ka hon to lom hei hi tok ro se atia chutih ringot te chu diknang Hmingthansangin lo ti ve po chu anel zui ta thova puram te chuan anile tun thut thut kherlawa kan lain pe mai don nia atia Gideona ero chuan ngai ti lo tak tak thu sein anin then ta ni anin thlen chuan Gideona chuan a thil ton te chu nu bula chuan soi mal mala anu point ti vak ngai na hre chuang lo chutiang te chu huna kalanga chiang mayang nang chu in veng thla dro mi tha tak chung kwa chuan ni nge ya ma se mi hau sathanga kan ok pal hlawange ati sap sapa zanren ei kham thleng chuan an thil soi chun la soi zom ta zela an nu fadin mun tha chiang em chunga chutianga an khuwa chung ko za om ber pol fanuin adu thu hril le an chung ko hriat pu chutianga om chu ni ti soi kha an ni nu fa chuan an ringam lo ani ber chutiang ti mel lai chuan kong khara ron rikar kara lu turan chon chon Hmingthansangi ron langlol zalu tuklavin ron nui saka a thut nu chuan hei kapain petur choin min ron tia Gideona hena ngai lo tia ala du me loving country a karong kalta ni hi tin cheng zanga no taron phora pi moi chu pezuya ama berin ngai ti lo chuan ngai lo ni mai lo ron zui tok khera ngai hle nem le nang ni chung ko that dan em hi chu a pi moi chon lo ti hluta ma se Hmingthansang chu pelawa ho atum niu lo wangle pek tum na tak anei ti alana wangin pi moi te nu fa chuan an la tange nge a poisanin non tluk the nu po chuan Hmingthansang chu ho tamai lo chuan an ti zui siama anu fa bula oma hre lo thu te chu fiam thu mel tak fiam thu hau si lovin nui chunga soina nui har renga Gideona point chu tianga nula fel anu bul po hlim taka ti siam thei Hmingthansang chu mitla son phal lo le ken lo en le vung trin zana ei tak de wangin Hmingthansang po ho tum ta Gideona chona thla an in thlengin thla zui in ngai zon lam thu soi zui chiam lo ma se an pahni ti chu chun lam ngot a chuan aril det ani ti until soidana langreng Hmingthansang nenan in mang tha nu chuan Gideona po anin lampanin ril hlim ru takin akalta naka korrom de ulai thlen chuan hning lama changfek fokaron kovin hey Hmeithai fapa loading te aron vin thaka a hoileta aron ko tu chu amuman trok chawani ari ngal thuaya Gideona mai tak chu tlangwal chuan aron nek soka Gideona chu in ring man nek lo le a hoi soka aron nekna ami ko chu thi ngal zai thei a hoi chuak le chi aron pe tum tu ke chulo manin kong chak ko pangdeng dot chuan the chawa ani tlangwal tha hruinga ti taka a the na bokani aron thlep zoi noka abula pakhat aron nek le tum tu chu lo thlek bum zawina khebeding lam dewa Gideona chona nek zui thuaya chu pa po chu bok an pia thim jing dewa tanga mi pakhat tlan chia ti hria taka perfect tlatero Gideona chona zui du talem lo amit kowa anon nek na chu thi du phian awang chuan a thu wanga aron beitu mi pani thal der te po chu anon room tria anon thu chuak ve mai boka chiar bala de hleka melo khrathiam la jan rai tom mu chuak dewa pakhat jok chuan Gideon kati palani ilo chakle mai keini hian huan na chakan nei lova ro moi awang vekani Hmingthansangi kharim kan tuma in ina kal thu apai na lo soi khan ro moi kha thin rim hlea zumin lei saka min hrai rui nuwa hetiang hen min ti tirta ni Hmingthansangi ron thla lai kha kan zui ruta che ni hi ron tia aliam tor chu na ti ni ti hriat takin na rum tria boka Gideona chu ron thohaka ole a thae hetiang thil hi tinon to suang cheu mihring in zalen na kan nei veka tu thu nuaya ma kun to suang cheu kal ro ka ngai damang cheu atiram maka anni pani po chu ankal zui tangala Gideona po an in lam chu pan zuya aril ru kom mel boka chutiang takaro moina musit na le an chunga kutlak du kopril ru pu ti hriata wang chuan Hmingthansang chu hnaya abial nu anga enve chu tum ta zoka
chu ro moi la ka phuba lak theina tur ni na hrebokani an ina thlem chuan anu polo lamenga mei chia ti taka afa pamit ko thi sen sung mu chuan alo mang ang reng hle a chamte lo zot mol mola Gideona point thilom zia chu soi mol mola anuin amit ko chu damdoi noina lo tuam ve mol mol thung anu chuan boya kinle le du na ril ru te kha ilo pupal hlawnge ngai damang che o ngoi mai la pathianin phuba reng chu keima lak tur ti kha hrengang che kan chunga thil thalo du tu te ngai dam thei tluka miro pui anum lonia ati kawa Gideona chuna nu thu sei chu poma ma se lo tum to angin Hmingthansangi chu nai zual sota romo chuan thik po thik le rengani amit ko thiam tuam bar po chu aram kalna che sual na angin Hmingthansangi bula chuna saya an ina lian chang romo te thian ho nong kalpoin Hmingthansangi bulte a chuan thuin Hmingthansangi chu beseu se urenga chu chuan romo mit chu ti kham le renga Gideona chuna thil tum chu a lo tling hle ti ria chuan lomero lom ru hle thung trong kam dem khong le na tak takan trong khum point fiam thua lo lai na nui mai maya enga ma angai lo lui tlat bok jangkhat chu jandang ang bokin Gideona chu Hmingthansangi te na bok chuan a thule ran to romoi le thiam te pon ron lut vele thuai renga anon lu ter chuan trong tam lu tuk lo ma se anu dewa tang chuan anzia a thain an trong bora romoi chuan Gideona chu bet thain abesu asu renga an ti po apanga viau renga Hmingthansangi thingpui lum hlan chuan romo chu Gideona bula chuan ron thuin Gideon ilaka kathil lo ti sual to zong a khan min ngai dam la ka du le mai min ngai dam theng tiro atiron ti sura theite reng mai ka ngai dam vek to chelon Gideona chuan lo tia kalom lutuk Hmingthansangi po hi ka chu pui to lawang che itani ro se ma se zan in chau chu inhena ngai dam dil na huna ombe sein kan rong kal le sha mani hi hian kho khata cheng kholian lo tak kan ni bok nen thataka kan in kom tlan hi tha ka ti ni romoi chen ron ti le sura Hmingthansangi thingpui ron choi ta ka wang chon romoi po chu thut na lama chon thule le ta thingpui in pa chon an ti ya an nui dar renga pa ber puram te ron te le vut thin po chu an lo ngai sak lem lo thingpuan in zo nu chuan Hmingthansangi chuan thingpui no te chu seng zunga apa chuan ano sil lai chu awa beta sur nge a engen soipo hri chi lo ma se anin be ur sun hle ti ro hria thung puram te chu Gideona te thut na lama chuan ron phein min lo hri thiam lok mai te u tuna soi chu ahun lo viu mai theya ma se ka soi tho mai te ang school lama kan grandon khalai a khan cheng sing khat envelope chunga ka da ka hu mai lawa thutleng noi vela khana omem le atlapal nge nia min lo en ko sak mai te u natuk lama school zia felangai don sia ka buai riu mai ron ti chuak ta phonga an thun na noi ta chu en kualin an thodeu sanga azon pa chon ro mo chuan nia karon lu ter kha chuan ka mu takasin nichina kawa zun lok lai khan alo om to lova in lo da som ta niang katia nangni hi in lo laim nia tina thian te chu tong kam vin lek lekin han zota kan la lo min chek lai du le tin anip te ta chun han lep se kual vela ro mo bok chuan puram te awa zia lo ve mole Gideona hian la ti do nila aniang tlangwal fel chon lak du ka ring si lova ip te kha han lep se ve reng la tin fiam thu melang reng fiam thu si lovin Gideona chu vaina Gideona chu nui suka kala lo ti pa ai te zen che chu meng bial ngal papa a khap fak rengot ro mo chuan Gideon email wa dang ve ilo laim nia ti panina ipte chu wazen saka envelope chu aphor tanala Gideona chuan kalami alo engtinge ka ipte hin alo om the makati le ti mela chona langreng romo chuan tlangwal fel tin kan fak fo cha tiram maka poisa chu puram te pe na thuzuya Hmingthansangi mela poiti mele laina na mai ba ka makti na in pol ni chu Gideona tan chona mu nom lo khermai Gideona chona la ka ni lo thu chu soina phachar chara puram te ngoi ngal choron tong chuakin atoke kha chiang alom phatwa ka ngai lo din mun harsat taka dingin ni ti ka hria kalai na thin cheu inu nen hian din mun pa ngai taka ding thei ula du sak po ka du sak cheu ma se ru du tur em chung ka ring ngai lo che ka fanu nen po inin kom ngai hle ti ka hria ma se zan in ba khi chu ron chuang kai to ri lawang che atiram muka
bedroom lama lu santa Gideona chuan kala kan nilo takzet ati sapa Hmingthansangi mita chuna en rana engpo ni se Gideon zan in chu ho phot mai ro kan boruak ton hi rite mai tiringo tin Hmingthansangi chuna lo changa thudik chu langle thuai mayang tin Gideona chu chuak zuya aiptea alo omngot khamaka tilea Hmingthansangi chuna du tak lo wangin alaka tanga ain thiar filim thuai theinan aiptea khan ada sakem niang angai tuna chu buai hlea arilrua ro moyaron langa thatak angkhana langa kabularon thutangai damin ron dilve lai khan kaiptea khana dani nge yang chuangai tuna chu dik nge ni ringbok athil ton chuan nuril ru potin hlea ama zong po khotlang in mu sit ruk sa na kalain ruk ru thana Gideona thangjui le ngat pheichu anu fatan chuan a hreom thuan ni ngoi apoen khoisak berra angai puram tela khokhat paron kokran upanga tani boxi Gideona tenu fachan chu chaw tak zetani Gideona pheichu khochunga om nuam ati lo wangin ram noya kalin mun la tak akala thima teron ho chau thinani zan khachu Hmingthansangi te ina kalaril ruka khatianga ngoi tlangzel chuan poisa la tu dik taka khanan nga yang ti lawani zan ri ekham chuan anu po chu hril chuang lovin Hmingthansangi te in lam chu panta a kong khara ki kawa avalu chuan Hmingthansangi chu lamang phok hlea he Gideon engiron ti don alo ti ha Gideona chuan engdanga chang talo chuan khoya ngei chungte ati ringota bedroom laman omin ka hria ati mek lai chuan puram te ron chuaka enge ni duwa thiam thu soina bokem ni kan ngai thla le don aron tia Gideona chuan o ni e kha poisa kha kala kan nilo tak zetani ti hi karon soinon le lo chuan ka omanuam theingang lo ni ati changfaka puram te chumuang changa thutlenga chuan thuin ilak nilo se ka du khop mai cheng sing khat chau khachu school poisa poni se katiboni chuan pathian zara kan poisa no kha mai khathil haranilo ka fanu hian ngai na che ti ka hria indin mun po ka hria chuti chung chuan ka fanu hian du tak zet che ni chuan inupui ni tir po hi ka hre hau lo bok ma se thil ruk du ril rupu ne na chuan ka kaltir theilo ni huna kalanga tudik churon chuak mayang ma se tuna chuan nangma ngei iniang ti bak rin dang ka nei ri lo ni atia hangoi zui ngula Gideona pongoi rana soiturum mai a hrelo angreng hle thokron lahakin kan ra theina wanga khotlang en niam kan ni na mai pialama ruk ru thana kathang hi a hreom katini engma soithei ka nei to lo ma se kala ka nilo ti chau hi ka soile ram du atia achuak zui ta ngala Hmingthansangi ron zuya Gideon karing chelon ila ka nilawang ti karing che romoya khan ti hmingchiat che atum ning ka hria ma se ip te tang ngeya aron phorawang khan ilak ani lo rin kha chu katan po harvea ma se lama ka tang zelang ron ti sapa kan rin da nei nangani chu thingpui lum lai khan kabula ron thua ngai dam te min ron dil luama khati lai khan kaip te khan ron dani karing thudik chu lang mayang Gideona chana ti faka atong dana lung oilo hle ni ti lang reng man dewa kamit ko ka tuam bar thin ka che sual na anga ka soi po kha romo thian te min khoina ni kha nang hi min thi ka ama tang rengin romo hi chuan min musi zual bi reng bok engpo ni se thudi kalan hum hi chu ala thleng mayang tudi khi ngoi reng ngai le nem Gideona bok chuna ti le faka min ngai dam ro Gideon kema wangin liam lo turani ti po kalau reng le nem asoi zo man Gideona chuan tuna ngai dam in di langai to le nem ka wa ho photange thudi khriatani ma tan mang thale ti na ho zui ta wanga soi to angin Gideona hian khochung nuama ti lo ba ka ama ram wak mi tak ani bok nen ram noi mun la tak kala heni po hian athleng hlaviau an kho tanga kilometer som ni don lai la athleng nge kor thuk le thim rupa hian lutin chu kor chumi nan tlo ngai lo ni ti hriat takina cheng chein mi hring nu ma wang hlea chu kor sira chuan puk chhezet hi alo ko phat mai boka chu puk chu hlui bula amuar khir ur bok chu puka dak chin chu kongka azimang ain achung chu lo zau phiana athim de urui na a chhun ni miaw wangin mu thei ruaya lu chin reng renga chaka wang chuan mei cher siamin
chu puka chuna luta chu pu kila thil eng tli sera chuan amidala talleya apan naya achem chu phorina khera zuya lungring hil ngel tledeu sar naute kutum tia vel hi kher chuak nala a en wangwanga amoi ti wang chuna akzuya puk chu a en kwal thuaka engma mu tur aum hran lo wang chuna chua santa puk pona chuna thil kher chuak kha han en chianga moi kher mai akora chuan leikai te chu tat fai nok noka moi takan ringot aril ruin lunghlu thami lo ni hlau sela kanu en kol nante in thatak saknan te ka manga kanun nanuam ve deuh to tur atine neva aklea khuat lai lam deuh ton awang bok chuan ho zuita a in thlen chula thil hon chu nu hena en tirin anu pen moi ti hle boka mase lunghlu tak tak aniam ti ro an re thiam lo thung thil eng tak chu ani ngen ringa anda thave tari a Gideona chuna thil hon chu lunghlu pa ngai lo ni hlau se ti hle a mun puilama kalpuya mi thiam jok en tir chu chak le na akongero arechia chuang bok silo awm nam mun pianga athil nei chuan ril rulua andim mun siam ram thena man ruani nge be sei tlat bokani ma se akong relo lutuk chuan a be ti dong lek lek fo thin zan kha chu nu fa chuan ti ti mial me lai Hmingthansangi ron lu le hlola makan ti hle eni ron ti don Gideona chon lo ti fata Gideon min ngai damla kapa po ngai dam sha mang cheo ati lain ingatimo Gideona chon lo tia karina ngei ni dikani kha poisa kha ila kani lo ti kan threto e kapa po ila ka tong dana ain thiam lo khop mai ati bor bora Gideona chuan engtin ngeng hriat na lo ti lea Hmingthansang chu thoham hama Gideona tenu fa chu enton zak zakin Gideon idik nge yang ti khakaringa ruk ru ni tur hian ka phal ngai bok hek lo che idik na hai chhuat nan diklo takin ka kosatani thokala le te te a romoe kha ka ngai zong derta a idik na ka mu nge the nan chawni in ngai zon na hi no pang in khwal telem anga du huna ban san mai chi ni lawa no pang ina du huna ti set la bang wang thin ang hmangaihna hi paljam chi pon hek lo chu ka ria ma se itan do tin ka khosa a romoe kha ka bula ain puang tani ipte khana ma da nge ni ti kha dop cho chu har velu tuk ma se soi tange nge ni ati ta faka Gideona chuan makpoti hran lo arin sa khani reng renga ma se ngoi deuh ngal thung Hmingthansangi bok chuan kapain thiam lo lutuka zan in poron kalve du ruma ma se aron kalta em lo ne hi hun nei chuan nang ma zo khilo kala kapa chu ingai dam the chuan ingai dam thu ri lakadu le mai atilea Gideona chuan thudik chu ngoi reng ngai lo kati reng kha ati sapa anu chu a ena annui dun varvara angoi le wangwanga kanu ka kalangem ati zuya anu chuan kal chu tha hria thule an chunga tha em thin chu tianga ain thiam lo chu angai dam thu ril chu tha ti wang chuan Hmingthansangi le Gideona chu anin zui chuak le tange ngeya Hmingthansangi te inan vatlen chuan an chung ko lo thu thapa puram te chuan Gideona chu lo en vungvunga apoi hle mai thil dik hriat lo wangin mual phona na satakin tuara ichunga ka omdan zonga khan min ngai dam la kadu tak zetani aron ti supa Gideona chuan ka ngai dam vek to chewlom enga ma ngai to su atia angoi ngala thil dang dai aril ruaron langa athil charkha puram te hi headmaster ania min zirmi takle thil chik mi ni boka ka thil charkha entirila lunghlu tak ani le ni lo ahremayanga atak alo ni lo chuan ikhan lunghlu lungmoi satlia ani mayanga ma se takalo ni lo ni chuan a hral dan kongpo emang ti te chu ngai tu aneu neva Hmingthansangi nuina chunga an thil ti wanga poeti thule romoe thil ti ani ti an riat nuwa an khongai le anin thiam lo thuwa soilai le thu phachoi na thuwa soi mol lai po chuan Gideona LUNGHLU chuan thil dang reng lang theilo thingpuen in line Gideona chuan puram te thil dang dai LUNGHLU dik tak hi engtin nge omi hrem ati chuak phonga puram te chuan te dai cha chuan ma se LUNGHLU dik tak hi chu han khoi hian a vot raya dar thlang hi chu han hum hian aron lum de umai zela LUNGHLU hi chu dar thlang te ai hian a vot dai zo ken ti
tin achunga tang hian a hnuai le kha hi a chiar thei lo bawk e an tia ngabak chu ka hre thiam lo thil vot taka kumsang khat bora hnuai in siam thin chau nia soi nia enge chulam dai dai te ngai tua atia Gideona chu ngoi ra urawa ka ngai tua mai ani le naute kutum tiat vel lekhi engzat man vel nge niai rin atilea puram te chuan aman hi akareta zir in ain ang lo viau ni ome naute kutum tiat chu karat somnga tanga zabora ni thenga cheng nuai sang khata tanga ai sang fe man po ani theng LUNGHLU lam kher hi chu kathil hriat chian lo lam takani reng renga ngati suwa thil dang an soi nu chuan Gideona chu hota ina thlen chuan thil chhar khala chuaka a mer wangwanga a vot thlar renga a hnuaia lekha ziak daina chunga tang chuan thil in ziak chu chiar tuma a chiar thei ho lo bok puram te soidan le a thil chhar chu ai mil ria wa hriata wang chuan a thil chhar chu a tak nge ni ring tarum ruma ma se engtin nge rat taka angai tu neu neva an poisa nei ang hmang chuan mun puilama kalin ataka ni le ni lo entir se atak alo ni lova lungmoi satlia mai lo ni si khan an poisa nei chun ho lam takina hmangral mai don ti na ni sia ma se atak alo ni khan chu tiang han kol vel mai tan chuan uyom mati box hi nuai sang chuang man fe alo ni the tak chuan an din mun tur te chu ngai tua anu en kol na tur le an in sak that chu aril ru lian berani aril ru anu ti lova me che om chun Hmingthansangi bula po aril ru dik tak a soi ngam pha ve ma na le atuk zana chun Hmingthansangi te na chun thil char LUNGHLU ngei nia rin nen chuna kal tange ngia puram te chu aron thalea en tir tum tai avlu chun Hmingthansangi lo be seu renga puram te nu pa thlang lama thu thlengan lo ngeng ve ran boka in vai ngai ve Gideona chona zukti zawa puram te poron nui thua iwa fel ve iron lena aron ti zuya Gideona chuan puram te zanin chu kom chaka duria wa ati chuan puram te chuan eng thila mo aron thu thavero ati zuya Gideona chuan Hmingthansangi chu mit meizawin apa te thut na lama chuan an thu thlave ta Gideona chuan LUNGHLU chungchang ka zo chiam na chan che khania mania karam kalna puk chedeu hi ka muwa chuta chuan lung ka chara chu LUNGHLU ani karing dewa hei karong kenga ti nei te jena aron phor zuya isoyang khan hei vot thlara han hu wang po hian a vot veng rewa achunga tang hian lekha chiar thei mi lo bok ati zui bora puram te chuan chik zetin lo ena a hum wanga lekha te chu chiar chin a han tuma a thei bik lo bok Hmingthansangi chuan a phone phorin thla te la a en wanga hei LUNGHLU dik tak angina in soi hei kaskena an puipo aron lang tina pale Gideona chu entir vea atak lo ni ta se engtir hral chi nge niang le Gideona chu natia atong chu dana chuan hlimna le beiseina oma Hmingthansangi chu ena annui ringot puram te chu ngoi vungvunga a buai thla ka ngem ka hrelo le jera 10 diamond tester mangin te se engki ma hriat mayang atak alo ni ngat chuan nang chu idin huna sang to viawang tin Gideona chu ena bungut nguta chu lungte deuh ser moi tak chu center table chunga chuan dainan clear dau lama Gideona le Hmingthansangi chu anin en le zau thin Gideona chuan puram te ke chuan kong engma ka hredon lova khopui lama chuan min ken sakla ataka ni le ni lo min fins fia sakla ataka lo ni lo ani chuan isen so ang chu tha in karon tlak le mai don nia atia puram te chu ngoi deuh rawa calendar thlek vungvunga hei kar thara hian school thila ka zina tul reng ani hi ka kenganga kalo pui don nia ka poisa khai school poisa ka kol jok ani take khapo kha ilo ruboka atak alo ni chuan karuk sak ve thungang che ranti fiam thuin an nui dara chu zan chu Gideona tan chuan beiseina enga de jan ma se hlau thona wanga ringlel chunga hlimna me det ve wang ne atak lo ni se tia chengman tam takman lo ni lo se du hle bok chu kar chu reya kar thar thleng harin kar thar po chu aral harati hle Hmingthansangi nen zan tinan soiduna apa chuan thulom takron hon se an du thu chu an soidun sap thin anu nen po an soidun fowa
chu LUNGHLU ni an riat chu adik tak lo ni se ti chu an nu fadu thu sam po ni kongkaron rikau kawa Hmingthansangi le apa an ron luta pimoi chuan thutna lo ko mu zunga an thut fel nu chuan puram te chuan kathil ken chung chang khani kan ron len chan a soila chuan Hmingthansangi chu kun deuh chala veine mel takhi puwa ron soizom le in diamond tester manga an han test khana takalo ni mela aizol lama ka da ta ni aman kha vain nuai zasari man vela ni mela a vain min pengal thelo dewa nuai za chek karon hona tikhan nakina dang chu line pek zel turin kan ziak fel ta ni kha ati sap sapa Gideona nu chu mitue luang zoi zoya chutiang in Gideona po alom luata amiktue ruveza ubok puramte bok chuan Gideon pathianin inui hmangaihna te ama irin tlat na te idik na te hi malasomani abul bera chuan kan lei pathian kan nu le pa te kan hmangaihhlua chu chunga pathian kan ti lom na ni tuna chuan nu po thale zualin ni en kol thei tonga I thorim na le idik na hi pathianin malasom zelang ti karing hlelo ati sap sapa pimoi chuan alom na thu chu ba nok nok na soya alom hle ti chu hriat hle na a alomang chuan a soi chuak thiam lo ti po alang reng puram te bok chuan poisa hi nakina in MRB a in account lama transfer ola in harsat don le boi hian a pui don cheulia tin che khon chu pe a Gideona chuan puram te ichunga hian kalom tak zet ani nakina isen so ba ka alom thu soina kan len hlan le don nia kan din mun hi em lo sela chuan za som nga lai po changla na ka ti hau lawang ati sap sapa chutianga ngai reng lo ke chu pathian zara in le lo thatak ka din to a kum upalam kan ni to bok nen kan dam chunga kan mamo phuruk na chu kan nei to lom mihring chu kan du ama sumle pai hi kan du lo ani lo ma se hele sumle pai nga ai chuan vanaro nga hi alu jokani vanaro kan khol khom tampo le hele a hian aron luang le mai thin chu ichunga thleng po hi ni aron tilea ko ran upasoi om takani soi ni chu zan chon hlim takin nanin trin santa a Hmingthansangi puinain Gideona te puinan poisa chu an mani account laman transfer felvek to a an hausang na po chuan khuwa chu thang chuak ngal thoi bok Hmingthansangi le Gideona chu an ti sap sapa engtin nge I poisai mani tumber nupui nei nan nge nianga nuam tol nan tin Hmingthansangi chuan Gideona chu mel rala anui sanga Gideona alo thoham hama kamumang ni mai in ka ria ka than har thut te ka hlawania karil ru om masaber chu kanu en kol nan ania adoda chuan keimani ang boka mir theite tran puinan chuan kanin sakthat nan ma se tuna kan ina ngei hian nupui nei chu kadua kanu du dan poni kapa kutsuwa kania kan in nge nupui kan hian kapa telvea kan ngayang nupui tur kamu harle tuna kan ina hian kan omre ni mai anui haka Hmingthansangi chu lo nui haka idu khir viau emni athu rima engang mei chiangi du renga tia Gideona chuan Hmingthansangi chu mit sir zawin engdin muna po dingila kabula om reng tur eng harsat na po tokila kalama tangtlat mi kamamo na tlan chengai lo om zia bera chuan kanina angamin pom theitu ani berchu ati sapa Gideona chuan soizom le in kadu cheti ria kan din huna chiat awang khan ka soi du ngai lo ma se ka chet zia khan soi ai thukin nila ka karil ruput mang chu tar lang thowin karing kata nila khawvel LUNGHLU moi berkola kain ngai theyang ati zuya Hmingthansangi chu ron nui sen sena midik meril utha anu te tana thei to pa thatho tu kha in si thin lutuka khati lai LUNGHLU charma po khan min som nila pathian chau lo chuan min dang theng karing lo ran ti sapa Gideona dara chuan ran be thlara Gideona le anu pimoi point thilngun takan soidun nu chuan Hmingthansangi nei tur chuan palayan tir tange ngea harsat na ombok heklo an mi chiat ber em lai po rithiam taka en tu puram te tu chung kwa kha animia wa anin nei ni poro puin khotlang in roine nan ri phupa mo loi nu chuan Gideona nu ran dinga voina kanin nei na min lompui tura local zong te chunga kalom tak zetani
Hmeithai khongai tu pathian zara ka fapa Gideon ramchul lova poin mi thatak atong ta LUNGHLU char thu kha in lo hreve vekin karinga ma se voina kan nu fain LUNGHLU kan char Hmingthansangi tluka hlu hi a omlo ani hi LUNGHLU moile kan du ber chuani ti in engemaw soizuya puramtea randing ve thuaya Gideona le anu hian musitna han tuarna sa a diriam an ni fo ma se pathian laman tanga an phak to kin pathian an awa an thei tok na ngor takin an thoka dik takanun mangin pathian in mala som tani Gideona hi kamak pa ni ngot lova ka fapa ni ron ti ve boka chuni chu hlim takin an hmanga molom na ruai point an khotlang le mun sang tanga rongkal te chu ne in an puar tlang le zana niya molom rongkal an tri nu chuan Gideona le Hmingthansangi chu khumpui lama chuang kain anin enna an nui le sak thin Gideona chuan adikani kanu thu soi kha nang hi LUNGHLU moi berini ngil ne na le khongai na tluka moi du sakna le laina na tluka hlu hi he khawvel LUNGHLU moi ber hian atluk zovin karing lo chu nang hi ni ka LUNGHLU moi ber engtika ma ka thla to ngai lo tur chu tin Hmingthansangi chu ko a am takin boruak an hip dun tawang wanga thleng zuizel kha chu ngai thla tu ten lo suang to ave to mayang o le to pe